Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr maestro en arte, Gagauziyanın anılmış çalgıcısı, estrada türkülerin avtoru, üüredici, resimci hem folklorist Vitaliy Manjul. Zaman hayır olsun sizä, Vitaliy. Zaman hayır olsun. Çok saa olun, kablettiniz bizim teklifimizi dä geldiniz büün katılmaa deyni Gagauziya gün-gündän programasına. Saa olasınız, ani çaardınız. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada, kalın bizimnän. 2023-üncü yıl sizin için, Vitaliy, pek başarılı çeketti. Moldova devletin prezidentin Maya Sandunun kararına görä kablettiniz Maestro en arte devlet ödülünü. Çok yılların çalışmanız için, gagauz halkın kultura zenginniin koruması için, ruh zenginniklerin ilerlemesi için, angılarını siz annadêrsınız hem üüredersiniz büünkü bizim gençleri. Maestro en arte ödülü verildi sizä Moldova devletin milli kulturanın günündä, angısı her yıl bakılêr büük ayın 15-indä. Sizin için bu haber ansızdan mı oldu? Ne soy duygular kaplardılar sizi o zaman, işidip bu haberi? Bän sizä söleyecäm, ani herkezi bezbelli geler kendi vakıdına. Bekim bir 10 yıl geeri bän pek çok istärdim da, bekim sevinciydim pek, ani 10 yıl geeri verileceydi bana te bu büük, nicä söleyim, bilmeerim, baaşış mı, naş. Geçti vakıtlar, bezbelli şindi hazırım, ani te şindi gördülär dä söledilär, ani te var nasıl sän dä te burada, ani bıraktın bir iş, ani yapêrız, te seni dä gördük. Ama ilktän isteerim söleyim, ani bu diil sal benim işim. Bana pek çok vardı yardımcı. Yok nasıl söleyim, ani bän kablettim. İlktän var nasıl söleyim, ani saa olsun kultura bakanı bizim. İlktän onnar bunu gördülär. 2 yıl geeri, osa 2,5 yıl geeri. Da diil sal beni, ona verdilär çoyunu orayı. Geçti 2 yıl, ama ilktän onnarın duyguları da bölä. Bän gezmärdim, istämärdim bana versinnär. Bän şindi diil, fikirim diil orada bulunêr, ne anda açan bir bişey sevinersin te bölä işlerä, nicä medal olsa, hep kadar bu iş açıldı canım, te içimdä oldu stimul, ani gördülär dä hep kadar lääzım gideyim, dä gidecäm dä işleyecäm ileri dooru. Kuvedimi dä biraz harcayacam, ne kadar var nasıl. Yok nasıl, ani bu iş sevindirtti beni, haliz sevindirtti. Ama burnumu kaldıramêêrım hep kadar onun için. Hem o medali annamaa da hep istetmeerim. Yapıştıramêêrım. Bu esaplık. Bilmeerim, naşey o. Bizdä nicä var nasıl olsun. Te bän ilktän açan bunu bildim, bu haberleri, Feysbukta yazdım. Bu diil sal benim işim. Zerä burada pek çok vardı insan, angıları benimnän 20 yılın içindä yanaşıktılar. Yanaşık şindi. Var pek, angıları pek bana yardım edärdilär. Geçindilär. Ani yok da yanaşık. Yok bir şey, onnar yukarıdan görerlär dä, bän sanêrım, ani onnar da sevinerlär. Pek çok insan. Onun için bän yok, sölämeyecäm dä kim. Çoyu bilerlär şindi. Hep bir bän ne zaman açan gelerim, GRT neredä olmayım, hep bir bän onnarı anêrım. Hep bir bän söleerim, kim onnar, naşey, çoyu şindi bunu bilerlär. Sal bir kişiyi söleyecäm, angısı pek büük yardımcıydı bana vakıtkana, Pötr İvanıç Moyse. Kalanı, angıları şindi yaşêêrlar, onnar te şindi, bän bilerim, ani bakaceklar, onnar bilerlär, kim için bän onu söleyecäm. Onnara hepsinä saa olun. Kendi sözünüzdä sölediniz, ani 10 yıl geeri sizä vereydilär bu ödülü, olaceydı başka türlü. Siz ne isteersiniz sölemää? O zaman da, nicä söleyim, fikir diil dä o, bekim pek isteyeceydim. Var çoyu, angıları bölä işlerä açan kablederlär, bekim dä pek sevinerlär, ama kimär kerä kaybederlär dä kendini. Te 10 yıl geeri bän kendimi kaybedeceydim bekim. Bilmeerim, nasıl olacek. A şindi geldi, geldi islää. Bän bölä işlerä bakarım, ancak ani veriler Allahtan. Biz bölä, bölä lääzımdı. Şaka söleerim, bän onu satın aldım. 25 yıl. Annêêrız sizin şakanızdan, hepsi dooru işlär sölenilerlär orada. Geçti yakın 3 ay, nasıl sizä verildi bu devletin üüsek ödülü, Maestro en Arte. Söleseniz, ne duygular kaplêêrlar sizi bu vakıdın içindä, hem dä duyêrsınız mı ruhun kalkınmasını? Bän duyêrım, ani bän burada lääzımım. Canım benim seviner, halizdän seviner. Benim için seviner bobam benim. Seviner dostlarım bu iş için. Kuvedim, biraz taa kuvetlendim. Nicä yardım, biraz te dayak, ani içimdä var, taa kaavi oldu. Da gidecäm ileri dooru. Zerä bölä uurda yok nasıl kalkmaa, kalmaa. Lääzım gitmää ileri dooru. Bir erdä isteersiniz sölemää, durgunmaa olmaz. Durgunmaa olmaz. Bekim dä vardı nicä tölä, всё, yaptım. Te şindi bana lääzım uygunnuk. Süzedä salt çay. Oturmaa da beklemää, açan sana gelecek, söleyecek: "Sän pek büük adamsın." Bölä yakışmêêr. Lääzım gitmää ileri dooru. Ama söleerlär bölä. Nu, istämeerim söleyim, bunun için kim şaka da bu işä bakêr, şakacı da. Kim taa candan açık var nasıl sölesin, ani te sevindik, ani sana, seni gördülär, methettilär seni. Hem, ani canlı benim dostlarım halizdän sevinerlär. Var angıları geridän genä arkadan, kim angısı şakadan, kim, her türlü iş. Bizdä nicä, yok nasıl olsun hepsicii nicä sän isteersin. Her taraftan, her taraftan, herkezi nicä bakêr, ölä dä söleer. Yandan şaka, bän buna pek çok görmeerim. Bir kulaa girer, çıkêr öbüründän, nicä bän deerim, var bir türküdä. Esaba alındı sizin çok yılların çalışması, bu çok eder. Bän bilmeerim, çok eder. Bän sayêrım, ani te müzik tarafından var bir 20-25 yıl. Orayı var nasıl taa vermää birkaç yıl, açan bän resimciydim, açan bän küçüktän çekettiydim gezmää resim okuluna, sora gittim üürenmää Kişinöva. Var nicä bu yıllarda orayı olaceydım taa da zengin. İsteerim, brakacam diil te bu 20-25 yılı. Var nasıl brakmaa, bana geler, nu, hem çok 10 yıl, angısına te o vakıttan, te 10 yıl geeri, te bän neçin söledim, ani 10 yıl geeri. 10 yıl geeri bän şindi çekettim yapmaa, nicä bän sanêrım, biraz diil ölä, nicä şamata gibi, hepsini nicä bän yapardım. Şindi biraz taa yavaşacık, taa çok düşünerim, nesoy lafları katmaa, taa çok düşünerim, nesoy buları, taa çok düşünerim, nicä lafetmää, nicä üüretmää uşakları. Zerä vakıt kana gelersin, sän çok naşey annêêrsın da, diil ölä nicä ileri dooru. Onun için bän sanêrım, ani te o büük, nicä söleyim, nagrada olsa ne, var nicä saymaa salt 10 yıl, te o vakıtlardan, açan birazcık çeketti işlemää kafam. İleri yaşamak kaçardı. Ama şindi yavaş gider kendi vakıdınnan. Dooru. Nicä deerlär, açan gençiz, biz hiç duymêêrız, nicä geçerlär yıllar. Sora etişersin bir vakıda, açan çekedersin düşünmää derindän, nesoy lääzım olsun, nicä dooru lääzım olsun. Siz çok profilli uzmansınız. Çalgıcı, estrada türkülerinin avtoru, üüredici, resimci hem folklorist. Vitaliy, getirsiniz aklınıza, ne zaman hem neredä çeketti sizin yaratma yolunuz? İlk sizin adımnarınız, söleyecez, yaratma yolunda. Bän bir kerä bunu annadardım, annadacam taa bir kerä. İlk benim yolum patın altında saklı, görmesin kimsey. Da faneranın altına, patın altına çizärdim bän uçakları, tankları küçüktän. Te o zamandan bän çekettim. Halizdän patın altında? Ölä. Pat, rusça söleyecäm, divan. Küçük. Buldum bir karandaş da, sora açan gördü bu işleri. Bän oraya hep bir saklanardım da beni anam hem bobam sorarlar, naşey, bakarlar, nicä bän hep bir oraya saklanêrım. Ama bän ruhsaklanardım da faneranın altında, patının altında yapardım. Sora açan kaldırdılar, gördülär, ani bendän çıkacek resimci. Da o vakıttan bän çekettim işlemää resim tarafına. Kaç yaşındaydınız o zaman? Tutêrım, zor sölemää, ani bän var nicä tutayım, bän getirderim aklıma, nicä bu vardı. Rusça söleyecäm, эфемерно. No bän bunu tutêrım, bana geler, bir 4 mü, 5 mi yaşlıydım. Pek küçüktüm bän, pek küçüktüm. No bunu tutêrım aklımda, nicä bän çizärdim patının altında. Te bunu salt tutêrım. Sora nicä gidärdi, lääm büüdüm dä, sora şindi var nicä söleyim, nicä bän tutêrım aklımda, nicä üürendim resim okulda, nicä üürendim Kişinövda resim uçilişçedä. Orada şindi bunu getirderim aklıma. A öbürünü ölä çat-pat. Çat-pat. Kimseydän görmediydiniz, ne evdä, söleyecez, ne yakın insannarınızdan, kendi başınıza girärdiniz, alardınız yaprak, alardınız. Yaprak yoktu. Bulduydum karandaş da saklanardım da. Yoktu o zaman yaprak da, ona bilmärdilär biz bir, ani bän isteerim, ne isteerim, bulamardım. Da onun için bän fanera, orada gördüm, ani var nasıl yapmaa resim. Çizmää. A, siz o patın nesnesindä çizärdiniz? Küçüktän te bunu bän tutêrım aklımda. Büünkü gün onnar hepsi var mı? Ne, geçti kaç vakıt. Utanêrım sölemää. Lääzımdı korumaa onnarı, Vitaliy. Korumaa. Diişti patlardan, işte, hepsini. Elbetki, ama bu çok eder, ani o zaman kaç yaşında bunu tutêrım aklımda. Küçücük uşak. Şindi geler gülmää, ama ileri diil dä pek neysä. Diişti, vakıt geçti, diişti patlar da, diişti içerlär dä hepsi. Ama içerdä, söleyecez, bir kimsey sizä zanaatlanardı bu resimciliklän, söleyecez, resimciliklän? Söleyecäm, benim dädum rahmetli. O ustacıydı her taraftan. O da çizärdi, hem o, söleyim, rusça genä söleyecäm, ştukaturka açan yapardı. O çizärdi tipar, nicä deerlär, tiparcık. O çiçecikleri kendisi nesedärdi. Bekim ondan geçti. Muzıka tarafından bekim geçti bobamdan, zerä bobam, açan gençti, gitarada oynardı. Da katıldı tölä içimdä, hepsicii dä biz bölä gittim onnarın ağırlarına, naş yapmaa, onnardan biz bölä. Babam benim çalardı türkü, evelki türküleri. Dediniz, dädu, babu, onnar kimin, ananın anası, bobası ya da bobanın? Anam, mamın, anamın da. Dädu, babu, onnar gagauzlar, halizdän buradan. Bobam diil gagauz. No, üürendi o da kaç yıl, o şindän oldu gagauz haliz. Nasıl kablettilär sizin bu ii haberinizi, bu devlet ödülünü ananız, bobanız? Anam bezbelli yukarıdan görer bunu hepsini. Bobam sevindi, gel, ver, bakayım, naş sana, naş, onu, bunu. Deerim, na, bak, baktı, ya bak orayı. Deerim, al onu kendinä. Sevin, ani var ölä çocuun. İncä sevinçlär çoyu. Sevinerlär, hep kadar sevinerlär. Yok nasıl söleyim, ani hepsicii tölä te. Elbetki. Sevinerlär, çoyu sevindi. Sevindi onnar, angısını bän daje bilmedim, ani var nasıl onnardan bunu işideyim. Bu büük hodulluk bütünnä bizim Gagauziyaya, Vitaliy. Üüsek uurda bir ustaysınız. Barabar üüredicilik işinnän siz, Vitaliy, çalışêrsınız estrada türkülerin avtoru hem çalgıcısı. Ne kadar hepsi estrada türkülerinä peet yazdınız? Yazdım. Ama hem ii lafları, peetleri, muzıka, bän sanêrım, orada Moysanın pek bana şindi yardımcı, pek büük yardımcı şindi bana Andrey Kirilloviç Palik. Zerä vakıt kana biz dosttuk. Bän, Kirilloviç hem Pötr İvanoviç. Biz hep bir toplanardık. Da bitki günnerinä açan kalardı Pötr İvanoviç, o hep: "Bravo, can patlacan, naş sän genä gel, gel göster, naş sän isteersin." O hep bir bana çevirärdi, laflar olsun taa gözäl, taa derin, taa ii. Geldiydi o vakıt da o çaardı Andrey Kirilloviç da söledi: "Te şindi bu vakıttan sora şindi olacaa yardımcı sana." Da Kirilloviç ölä, nu, biz onunnan dosttuk ölä, da ölä çıktı, ani te onnarın hatırından bendä olêr biraz türkülär taa incä, biraz taa ilin laflar. Zerä yazardım diil salt kendimä. A şindi haliz bitki vakıt. Bendä studiyada var, studiya kolay. Kattım orayı kolay sesleri, genç kızları, bilerim, gagauzlar şindi işittilär, gördülär. Orada yardımcıydı pek büük genä Andrey Kiriloviç. Sora Tatyana Meteoglu da genä studiyada. Genä onnara lääzım yazmaa. Bän düşünerim, var duygularım, yazêrım lafları. Sora açêrım telefonu da deerim: ya seslä. Nicä taa ileri Pötr İvanıçlan, şindi bän bunu yapêrım Kiriloviçlan. Te bu lafçaazı çevir, bunu nicä çevirmää. Da yavaş-yavaş, kimär kerä biz açêrım ona telefonu, var nasıl saat 1-dä, 2-dä gecä. Gecä yarısı. Gecä. Uyumêêr. Da biz çekederiz işlemää. Andrey Kiriloviç dä ölä bir şakacı adam, nasıl da siz, Vitaliy, biz belli, bu da sizi hep baalêêr. Ölä dä var. İ Pötr İvanıç da hep şakacıydı. Biz ölä, çıkêr ölä, ani. Söleyecäm, ani diil ölä pek yaşamamız da ilin. Dooru. Var. İstämeerim aalaşayım, ani kimär kerä var zorluklar da, kimär kerä köstek tä koyêrlar. Ama biz üürendik, sölä, açan var zorluun, taa islää ona güleräk bakmaa. Ne kadar kolerenmää da aalaşmaa. Var. Onun için dä biz bölä, biz ölä şakacıyız. Da pek çok şakacıyız. Hep bir. Ama o çıkmêêr, ani bizdä hep bir problema. Biz ölä bakêrız yaşamaya. Rahmetli Dmitriy İvanıç Savastin bir sabaa söledi, deer: Polina, bu yaşamak pek zor. Ama savaş hepsini çevirmää şakaya. O zaman, deer, taa kolay olêr yaşamaa. Ölä dä var. Te tutêrım aklımda, elin topracıı olsun, büünkü gündä onun laflarını. Alize, şindi dä siz hep onu sölediniz. Te açan geleceydi tema resim tarafından, bän hep söleyeceydim Dmitriy İvanıç için, zerä o benim üüredicim. Biz onunnan işledik çok yıl okulda. Çok ne kadar lafettik onunnan. Te onun için dä onu da şindi anêrım. O taa bir canlıydı bir insan, angısı çok ne beni üüretti da onun hatırına bän gittim, oldum resimci. Zerä ilk kerä üürendim onda resimdä. Sora bän açan 14-15 yaşlıydım, derelär içinä kaçınardım da sandım, ani kaçınmaa deredä taa islää, ne kadar gezmää resim okula. Geldi evä bana. Çıkardı bobamı. Söledi: sän te bunu te brakma onu, brakılmasın, zerä çevir gelsin geeri. Bobam tuttu kulaamdan, getirdi da o zaman da bän çekettim. Sora iki kerä Kişinöva resim uçilişä katılmaa istärdim, ama ilk kerä olmadı, ikinci kerä geldi benimnän kim? Dmitriy İvanıç Savastin. Da onun hatırına bän oraya girdim. Sora döndüm geeri burayı. Kim yardım etti? Genä Dmitriy İvanıç Savastin. Aldı işlemää resim okuluna. Te onun için var naşey, çok naşey annadım. Te o hep o insannardan, angıları pek çok naşey yaptı benim için. Taa zeedä yazêrsınız bizim ana dilimizdä peetleri. Bu pek sevindirer, bän sanêrım, bütünnä bizim halkımızı. Plannarınızda var mı eni türküleri yazmaa, albomnarı çıkarmaa? Plannar var hep bir. Kimär kerä onnardan da bıkêrsın. Bizim te burada kana hep bir. Kimär kerä gezersin ölä yollar üstündä, da insanı görmeersin dä. Çoyu sanêrlar, ani kaldırêrsın burnunu, ama sän kalan işlerdä sän görmeersin kimseyi, sän içindä yaşêêrsın. Pek çok var plan, var çok eni türkü. Var, kendimä dä yaptım birkaç türkü, angılarını tezdä siz işideceniz. Albom için yok nasıl çok söleyim, var plannar, ama bän taa ileri bän yapardım albom. Nicä tırtıl gibi, çok. Tırtıl gibi. Hem tavşan gibi hızlı. Ama söleyecäm, şindi bana taa islää yarım yıl içindä yapmaa bir türkü islää, ii olsun, olsun kaavi, eşek gibi, katır gibi. Ne kadar çok kelebek uçsun da, nu, annamasın, annaşılmasın, naşey o. Ne, türkü mü, diil türkü mü. Taa ileri bölä yapardım. Şindi taa kaliteli. Ölä, şindi o var angıları eser gibi, var angıları yabanı gibi, var angıları eşek gibi kaavi. Onun için dä taa çok vakıt bana te. Şindi yazmaa bir türkü, bana çıkêr bir 3, ay, beki beş. Yazdım, braktım, genä döndüm. Şindi isteerim yapayım, diil nicä ozaman, gençkana. Şindi yavaşçık, nicä te o ihtär köpek. Sizdä pek çok şaka, onun için bän isteerim sölemää, ani bu onun için dä siz ölä ii gidersiniz yaratma yolunuzda, söleyecäm, ani hepsini çevirersiniz şakaya. Halizdän taa bir getireyim aklıma rahmetli Dmitriy İvanoviçin bir nasaatını, angısını o bana verdi çok yıllar geeri. Da bu taa bir söleer ondan, bän ölä çekerim şakaya kabletmää da taa zeedä şaka sölemää. Bekim taa kolay olacek yaşamaa, söleyecez, büünkü durumda, açan infläţiya, bileriz, nereyi taa etişti. Bileriz, ani çok konţert verersiniz, çok insan toplêêrsınız kultura evlerinä, türlü zallara. Biz belli, bu verer taa büük stimul ileri dooru yaratmaa, durgunmamaa onda, ne var büünkü günnär. İsteerim bir iş söläyäsiniz kendi konţertleriniz için, çünkü sizdä bir, söleyecäm, yaradıcılık uurunu sizdä, o sizdä bir ayırı, söleyecez, janr. Te taa derindän yakışarsa söläyäsiniz, Vitaliy. Söleyecäm, te bölä kısadan söleyecäm, iş var, islää var iş, genä Allahın yardımınnan. Açan yok, oturêrım da deerim, Allahçıım, bana vermä, getirmä para, ver bana iş, kendim kazanacam. Çıkardım çok yanda konţertlara da, lääzım söleyecäm, bän diil caba verdim yaşamamı, zerä bän açan çıkêrım sţenaya, te o benim yaşamam çıkêr, te o benim haliz yaşamam. Siz duyêrsınız kendinizi, o zaman açan siz sţenada, ani halizdän siz kendi erinizdä bulunêrsınız. Ölä dä var. Erimdä energetik, naşey taşıyêrsın içindä o türkülerini, sän isteersin onnarı çıkarmaa. Üzä. Çıkarmaa üzä, paylaşmaa onnarlan. O zaman te o vakıt, ani sän nesoy varsın da gösterersin. Halizdän kendini. Halizdän gösterersin kendini. Hem te o naşey toplarını isteersin gösteräsin. Haliz konţertlär var. Hepsi muzıkantlardan nicä yok, nasıl söleyim, ani hep bir, hep bir, hep bir. Bu bölä bir iş, genä lafları türküdän, büün var, yarın yok. Açan geler vakıt işä, te всё, toplanêrsın da, açılêr can da çekedäsin işlemää. Bu ayda var, vardı oruç, açan, siz bilersiniz, nicä bizdä, açan oruç, muzıkantlarda iş çıkmaz sţenaya, yok işte. O, bän deerim, ani te bu, neredä düün, neredä seni çaaraceklar, oynayasın, neredä çalasın. Ofiţial konţert var açan, onnar diil ölä pek çok, ama onnar var da, herbir çıkarım, düşerim onnara, katılêrım. Ne zaman düşünersiniz hem dä neredä geçirmää sıradakı konţertinizi? Kendi konţertimi bän пока düşünmeklerim benim bölä şindi yok, duygularım. Neçin zerä bu haliz şindi bir büük bir iş. No düşünerim, ani katmaa orayı Kolay Sesleri, Tatyana Meteoglu hem kendimi. Da yapmaa bir konţert studiyadan kolay. Diil salt benim olsun. Ama göstermää Kolay studiyasını. Da tamam diye isteyecäm. Da sanêrım yıl, ani nesoy biz açan yapacez onu. Geçsin, diil alem, bana geler, bekim bir yılda. Zerä ona lääzım hazırlanmaa taa. Dooru. Beklemää açan. Burada da şindi bizdä Gagauziyada, Moldaviyada diiştilär çok vakıtlar. Zerä sanêrım, ani yapacez bir yıl, bir yıldan sora. Da isteerim yapayım, olsun gözäl. Kaavi, gözäl, insan gelsin da sevinsin. Allah yardım etsin. Da ilk olacek Komratta. Komrattakı uşak resim şkolanın başısınız. Diil bir sıra katıldınız halklararası resim sergilerinä. Angı janralar sizä taa yakın? Taa yakın bana sulu boyası. Rusça akvarel. Zerä bän uçilişçedä dä üürenärdim, sevdim onu. Çalışêrım hertürlü materiallarlan. Akril da, guaş, hertürlü. Zerä bölä iş bän lääzım uşaklara göstereyim. Diil salt sulu boyaylan, guaşlan, çizmää karandaşlan, hertürlü. No, sulu boyayı pek çok severim. Haliz te şindi ölä vakıtlar, ani çok da diil lääzım gezäsin herbir simpoziuma, harcayasın parayı. Şindi var soţset, Nereyi var nicä katılasın grupalara, soyuzlar var, grupalar, soyuzlar, resimcilär. Yanında toplanêrlar bütün dünnedän. Seni kablederlär, sän gösterersin onnara, çekedersin göstermää kendi resimlerini. Onnar bakêrlar, da seni koyêrlar içinä. Da sän çıkarêrsın telefonu da pek çok, bän katıldım pek çok grupalara. 3 yılın içindä onnarın arasında kalkındım, islää oraya, üümää istämeerim. Yanında, rusça genä söleyecäm, эксперт по визуальному контенту, yanında Yıldız grupasının her türlü iş. Diil ani üünerim, bän söleerim, ani sayılêr, ani diil ölä pek kötü resimlerim. Sayêrlar orada, yabancı insannar sayêrlar. Zerä burada var nasıl sölesin, ey, sän pek gözäl, zerä seni bilerlär, gözäl yapêrsın, çizersin. Orada sade yabancı insannar, onnar saymayaceklar, kim sän, dostsun, diil dostsun. Onnar baktılar resimä, söleerlär, bu gidecek. Baktılar öbür resimä, deerlär, bu gitmeyecek. Dooru. Açıklı deerlär. Kimär kerä urêrlar. Kimär kerä sevindä deerlär. Sizin resimnerä siz yaklaşêrsınız ayırı, diil nicä başka resimcilär. Bunu lääzım sölemää, çünkü çok talantlı, becerikli bir uzmansınız bu uurda da. Söleseniz, kaç uşak büünkü gün gezer Komrat kasabasının uşak resim şkolasında hem angılarını var nasıl büünkü günnär belli edäsiniz? 200-dän taa çok. Ayırmaa istämeerim uşakları, angısını var orada, haliz islää talantlı. Var uşaklar ölä. Pek var talantlı. Kimär kerä bakêrım, ani te onnara olsun, Allahın yardımınnan gitsinnär taa ileri. Pek çok benim sıkılêr canım, ani bizdä burada Gagauziyada yannaşık yok. Kalkınma universitet tarafta, bekim, sanêrım, gelecek vakıt da açılacek taman fakultet mi, osa bişey. Deyni bizim uşaklarımız, te angıları talantlı, çoyu giderlär ileri resimci olmaa. Da giderlär yabancı erä. Da orada üürenärkän büüyerlär, fikirlenerlär, da geri dönmää istämeerlär. Kaybederiz, pek çoyunu kaybettik. Bitki 10, 15 yıl, 10 yıl tölä olsun, bizdä salt bir üüredici, Andrey Georgiç, hem genç, a ondan şindän 30-dan taa çok. Gelecek vakıt için bizä lääzım olacek gitmää pensiya, olsa, bilerim, lääzım ardımıza brakmaa, ama brakılmêêrlar, gelmeerlär. Gelerlär, bakêrlar, zerä üürendilär büük kasabalarda yaşamaa. Kızlar evlenerlär. Çocuklar giderlär kim Evropa, kim Rusiya, dönmää istämeerlär. Bän bilerim neçin. Deerim, açan koparlanêrlar, te otel kopêr da всё biter. Onun için otel lääzım tutasın, bän sölämeerim, sincir. Tel lääzım kalsın. Onun için burada lääzım высшее, universitetä gidärkän, ozaman buradan kaçamayaceklar. Bu halizdän problema, Vitaliy. Bän sanêrım, birkaç yıldan sora te biz lafettik Tatyana İvanovna Şogalevaylan, ani gelecek vakıt ölä da açılacek te bir parçacık er resimlär için. Taman ki gelecek Tanas Afanasiy Karaçoban Türkiyedän, da o katılarsa o da bu işä, bän sanêrım, bu olacek islää uuru. Biz üüredecez, da onnar kalaceklar burada. Ver Allaha. Nicä etiştirersiniz hem resim okulunda üüredicilik uurunda çalışmaa, hem konţertleri vermää, peet türküleri yazmaa, skulpturculuk hem folklorculuk uurlarında çalışmaa? Bölä, bunu var nicä söleyim bölä, te kim yannaşık benimnän совсем, nicä heptän yannaşık benim canlı, benim insannarım, onnara sölemää, ne zaman sormaa onnara, onnara da lääzım, zerä onnar beni görmeerlär. Haliz çıkar, ani bän hep bir te bunun içindä duyêrlar da, kim benim yannaşık insancıklarım, onnar pek zor onnara, zerä onnar beni görmeerlär. Onun için bilmeerim, bu ii mi iş? Osa kötü bir iş. Bu çok ii bir iş. Allah versin, taa çok yıllar yaşayasınız, kaavi saalıkta çalışasınız, hep bu uurdan çalışêrsınız büünkü günnär. Hem dä yok nasıl sormayım, ne sizi dalgalandırêr en pek büünkü günnär? Uygunnuk. İlk uurda. Şindi bölä vakıt, çoktan da gider cenklär. Bizä burada ilk naş lääzım olsun uygunnuk. Sora saalık. Saalık uşaklara, analara, bobalara, hepsinä. Kalanını biz kendimiz kazanacez. Hem dä en bitki soruşum. Yaklaşêrlar Gagauziyanın başkan görevinä seçimneri, angıları geçeceklär bu ayın bitkisindä, aprelin 30-unda. Söläseniz, nesoy görersiniz avtonomiyanın gelecää öndercisini, nesoy kriteriyalar lääzım olsunnar onda? Söleyecäm ilktän, ani halis pek çok politika için düşünmeerim, ama söleyecäm, ani onnar kendileri lääzım bilsin. Onnar burayı katlêêrlar. Üstünä alêrlar bir büük bir kruça. Onnar lääzım kendileri annêêrlar, annasınnar, nesoy onnar lääzım olsun. Bän yok nasıl onnarı üüredeyim, zerä onnar kalktılar bölä oraya giderlär, sokulêrlar. Bän sanêrım, herkez onnardan biler, nesoy lääzım olmaa. Duyêrım, ani fikirleri dä işleer, kuvetleri dä var. Kendileri onnar bilerlär. Onun için bän onnarı istämeerim. Bölä hepsi insan. Nicä düşüner, nicä lääzım olsun. Saa olun, ani açıkladınız kendi bakışınızı gelecää seçimnär için. Saa olun, ani buldunuz vakıt, geldiniz, katıldınız büünkü gün Gagauziya gün-gündän programasına. Saa olun, ani Allah verdi saalık sizä, uzun ömür hem dä fikir, da siz kazandınız bu üüsek ödülü, devlet ödülünü, Maestro în Artă. Saa olun siz dä. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, isteerim taa bir sıra getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Maestro în Artă, Gagauziyanın anılmış çalgıcısı, estrada türkülerin avtoru, üüredici, resimci hem folklorist Vitaliy Manjul. Bän sizä söleerim, kalın saalıcaklan, gelän buluşturadan kalın GRT kanalında.